Saa sya vilingi wa maũvoo. Karibu vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ na Teresia Mwende ayĩũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ KUPPET nĩyaũngamya mũkomo nĩ ĩtina wa kwĩw'ana na TSC. Mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya nĩwenda ngavana Wavinya ekĩe vitii ũthũkũminĩ, ene nthĩ mayĩ na mũyo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩkĩĩthya ve thĩna Kangundo Level 4 sivitalĩ, ĩndĩ nĩkũthĩnĩkĩa. Na ũlũsani wa kũnengane kandalasi Makueni wĩwetekana nĩ mwingĩ, Ngavana Mutula easya nũkũthĩnĩkĩa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya secondary KUPPET nĩyaũngamya mũkomo ĩtina wa kũtwaĩsya ũmbano na kwĩw'ana na nzama ya kũandĩka alimũ TSC. Kwĩanana na TSC, ve na vata mũkomo ũũ kũũngamw'a nĩ kana kũnenga mwanya ũneenany'a kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa maũndũ muutĩa ala KUPPET ĩkwenda meanĩw'e. Benjamin Mwaka Selela. Ladies and gentlemen. Mũkomo wa alimũ ma KUPPET ũla wĩ ũnamina kyumwa kĩmwe nĩwongamw'e kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla kwa nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũvikĩa wĩw'ano na anene ma kyama kĩĩ. Following the industrial action, the TSC has today held bipartite negotiations with the union with a view to ending the work boycott through alternative dispute resolution as provided for in the recognition agreement between parties. To this end, and after a day-long meeting, we are happy to report to the nation that we have reached an amicable settlement which will enable our teachers resume duty immediately. Nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ wa kũthũkũmĩthya CBA yoo kwa kĩlungu kya kelĩ, ngewa ya ũiiti vamwe na alimũ kwambatw'a ndeve nĩ syĩndũ ila inengetwe mũsitalĩ wa mbee. We were also concerned about the compromised medical cover, because medical facilities were sending away the teachers, including those who have terminal conditions. We have so far confirmed that even the budgetary allocation, which was reduced to 11 billion, has now been restored. Subsequently, there were issues which were related to promotion of teachers. Promotion of teachers. I think now it formed the biggest demand and our concern with the commission. We are now confirming to our teachers and our members that the portal of that arrangement is now open, and the Teacher Service Commission is looking for funds to promote as many numbers of teachers who have stagnated in their job groups. Mũkomo ũũ wĩ ũnamina kyumwa kĩmwe na kĩsomo sukulunĩ sya sekondalĩ kĩ kĩnavalanĩka vyũ. Kũvikĩĩa ona TSC yathi kotinĩ kũlasimĩthya KUPPET yĩũngamye mũkomo woo. We want to state that we must show leadership, and that leadership must remove the anxiety that now has engulfed the country as a whole, that our teachers are on the streets and the learners are beginning to go home. The parents have been so anxious because of the industrial action. TSC nĩyalũmĩlĩilye yosea matambya ma kĩ-mĩao mwalimũ ona ũmwe, ona kũtw'ĩka alimũ aa mainethũkũma kwa kyumwa kĩima kuma masukulu mavingũa. The commission has agreed with the union that no teacher will be victimized for participating in the industrial action. As you know, our teachers are very hardworking teachers. Of course, we take cognizance of all that, and these are issues that we shall be resolving with our teachers as we go forward, so that all our students, because why we met here today with the union is knowing that those children are greater than all of us combined, and we shall join efforts to ensure that they cover the lost time. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya alimũ ma sukulu sya mũsingi, KNUT, Collins Oyuu, nĩwavĩĩe itheka nzeke sya kana nĩmeũthũkũma na mũvĩa wa kũandĩka alimũ wa TSC. Aineenea kũya Kyuso Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui, Oyuu nĩwaweta kana mo meenda silikalĩ ĩvetange vyũ mũkomo wa alimũ vaa Kenya. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee kwĩnũka kumana na mũkomo wa alimũ ma sukulu sya sekondalĩ, vala ngwatanĩo ya KNUT ĩkwenda silikalĩ yĩanĩsye ũthũkũmi mũseo wa alimũ na mawĩthyũlũlũko maĩlu, kwambatya alimũ ndeve, ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ. Lina. Kyuso is a place of total hardship. Oneenea mũsyĩnĩ wa Kyuso nĩ Mwingi ya ĩũlũ kavindanĩ kala ũnavikĩte ũmbanonĩ wa mwisho wa mwaka wenda AGM ya alimũ ma sub-county ya Kyuso. Mwandĩki mũnene wenda Secretary General ngwatanĩonĩ ya alimũ ya KNUT Collins Oyuu nũnavũthĩĩsye nzeke sya kana ngwatanĩo ĩĩ yĩthũkũma yĩ mwamba na mũvea wa kũandĩka alimũ TSC, ĩtina wa kũlya koti ũngamya mũkomo wa alimũ ma KUPPET matukũ mavũthũ mavĩtu. What one may think about a weakness is neither here nor there. We are an experienced union. We have been in this union over time. Sure. And we have a lot of experience in the leadership of teachers in matters trade union. Yes. Exactly. So when one thinks that maybe we are coerced to do anything, that is nothing at all. I think it is very nonsensical to think that we were lured into anything. The position of this union can be seen by the way we work around things. What we cannot do as a union is to play populist. Exactly. Yes. You'd rather stop being popular, but do the right thing. Sure. Yes. I think Kenya National Union of Teachers did the right thing, and it is seen. We are not interested in being popular at all for no apparent reason. Oyuu nũnawetie ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT ta ĩkwĩka kĩla kyaĩle, ĩndĩ ti kũnengane mwolooto wa kũmwendeesya mũndũ w'onthe. Ũneeni wake ũkũka kavindanĩ kaa amwe ma masukulu ma sekondalĩ mambĩĩe ũtũma syana mĩsyĩ kumana na alimũ ma KUPPET kwĩthĩwa mataathi masukulu. Kenya National Union of Teachers presented over 20,000 teachers were stagnated in various job groups. And we formed a technical committee, the Teachers Service Commission. And this is one issue that we are addressing with Teachers Service Commission. If anything, most of these issues were very administrative. And I cannot sit back and say that I'm not able to address an administrative issue with the employer. Exactly, that is what is happening. So my teachers also accepted that the decision that we took as Kenya National Union of Teachers to withdraw the strike notice. Remember, we only withdrew the strike notice as we were waiting for action from Teachers Service Commission. Mũkomo ũũ yu nĩwalika wiki wa kelĩ, na vala asyai o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a mookĩa masomo kũtambaĩkw'a, na mũno tamu ũũ wa katatũ, vala amanyĩw'a mekwĩthĩwa makwĩka mĩtiani ya mwisho wa mwaka. Alimũ aa ma KUPPET methĩĩtwe mosukumĩa ũiiti mwaĩlu kwa alimũ, kũandĩkwa permanent kwa alimũ ma JSS, kwambatw'a mawĩanĩ kana promotions, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Vala oyu ũwetie kana kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 katĩ wa mavata aa nĩmathĩnĩkĩtwe nĩ serikali. On a serious note, we shall continue addressing issues of teachers squarely with the employer and have them. I want to thank you, teachers of Kyuso, for listening to the voice of reason, and you're back to school. You know too well that the key issues that we are going to address, we have addressed with the employer, up to and including having money in your pocket, regardless of how much iko, hata shilingi moja. One time, we got 2%. This must have been 2000 and what? was it 202? Tulipata 2% and we still went back. We must safeguard the position of the teachers, and we must have a working force that is very professional. Teaching is a call, and no single government can pay teachers a salary commensurate to the work that we do. I don't have any business calling the naysayers because the ayes have it. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwakũlya ngavana wa kaũnti ya Masaku na atongoi angĩ ala asakũe mongele kĩthito kya kũthũkũma mwene nthĩ, aiweta kana mwene nthĩ nĩũendee kũteta ĩũlũ wa ũthũkũmi ũte mwaĩlu na kũkosa maendeeo, na ĩtina woo kwĩthĩwa maminĩte kũnengane mavata moo kwĩ atongoi. Kawaya aneena nthĩnĩ wa ndambũka ya isio kĩvathũkany'o kũvingũa mĩlati ya ũnyaĩĩkya wa sitima kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ Ũkamba wa Mwala. Dan. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ mbyũnĩ Ũkamba wa Mwala kũthũima ũndũ ũnyaĩĩkya wa sitima ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ sya ndũanĩ. Nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe evo ngavana wa kaũnti ĩno ya Masaku mathũkũme ene nthĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya mavata onthe nĩmeanĩw'a. Ndawete kana nthĩnĩ wa ndambũka ithi syake sya kũisya maũndũ ma sitima, ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maikaya ĩũlũ wa mawonzu ala maendee na ũkũsĩĩwa, na mũno mũno ũthũkũminĩ wa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku. Kĩndũ kĩla twaĩle draw line ti demokrasia ya kwĩtya, nũndũ nĩ lazima kĩla mũndũ etye kĩvĩla. Nũndũ nĩthi kĩla vandũ nganewa mavata ngasaanĩw'a. Ngakũlya ĩndĩ kwa mũlilwe kana twĩ andũ karibu mũonza na ana ala me asakũe. Ona kĩw'ũ no inyuĩ mũngũlya. Wavi naĩ wake. Ĩla mwangũlya kĩw'ũ. Mũimwĩsĩ? Lakini ĩvinda yoko ya ũsakũani, nĩmwenda ũmasakũa, nũndũ moka mamwĩa, "Waĩva, waĩva. Waĩva Kawaya ĩkĩa sitima Kalenga." Yuĩ, nĩwĩsĩ nĩtwenda siasa sitũ tũivandye vanini. Tweke wĩthĩe tũiũkyangĩa vathei. Mũndũ eeka akewa nĩũendee na kwĩka, atekwĩka akewa, "Up your game." So, nũndũ nĩw'o ngwĩte mawĩa maingĩ mũno, nathi kĩla vandũ nĩkũlw'a mavata onthe, onthe, onthe. Na naneenie vandũ vangĩ na gavana, wethĩa meona ta ngũmaneenea naĩ, but I was actually telling them the truth. Nũndũ nyie ndiendeea ũkũlw'a syĩndũ syonthe, ve andũ masakũe. Mũndũ akethwa ndeenda ũkũlw'a, atiie kĩvĩla nose mũsaala, ndithũkũma mawĩa onthe. Nũndũ namanya yo tũkũlw'a wĩa, kana ti w'o yu? Lakini andũ matũtũmie mũsaala, meeka ata, angĩ matembea. Na yu, wĩthĩa mai kiito metalĩka ta ngala. Nake Kawaya kũu nĩw'o weekia elĩ. Andũ maithũkũme mawĩa moo, ndinakũlilye the other day, governor. Nakũlya ĩ, ĩndĩ ũndũ ũũ wenyu wa public participation kĩla ĩvinda ĩ wa wĩa mwaũ? Kũkũlaw'a mwenda ata kĩla mwaka? Yu vaa Mũmbũnĩ, tyo mũnenganae mavata makũlw'a? Kĩla mwaka nĩ mwenda ata? Na yu newe vaa mwĩasya vai ũndũ waaĩkwa. E nthĩnĩ wa ndambũka ya ũthũima wa ũnyaĩĩkya wa sitima ũndũ ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala wakomana na ene nthĩ isionĩ sya Ngomano kwa Mũtava, o ũndũ ũmwe na Ũtithinĩ, vala ene nthĩ asu makathĩĩa ĩtambya yĩĩ maikũlangya nthĩnĩ wa ĩsũsũ ya kelĩ, maendee na ũnyaĩĩki wa sitima isionĩ syonthe nĩ kenda ene nthĩ mavikĩwe. Tũtyakonga 60. Na sitima no ĩkwĩkwa ata? No ĩkwĩkĩwa. No ĩkwĩkwa. Na no ĩkwĩkĩwa. Na no ĩkwĩkĩwa. Na andũ makakwatana. Tumye mbesa tũkaumya. Sikalĩka. Tũneekĩwa. Tũneekĩwa na asanti. Sio kusema kweli? Tũneenae ũkweli. Sio kusema kweli? Na mheshimiwa nũnonie ve vaĩlu ũkotwĩkĩe sitima kũu kwitũ nũndũ maũndũ mavuku mekĩkaa kwĩ kĩvindu, tiw'o? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maovisa mũvĩanĩ wa ũiiti evo Justus Kasivu, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na mũnyanyae Rashid Kala nĩmatambũka kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa sivitalĩ wa Kangundo Level 4 ĩtina wa w'o kũwetekana kwĩthĩwa wĩ na mathĩna maingĩ. Ameasya kana ve na thĩna wa masinĩ sya X-ray na nĩũendee kũthĩnĩkĩwa ĩtina wa kũkwama matukũ kauta, na ve walany'o wa kwongela ndawa sivitalĩnĩ ũũ nĩ kana kũmina manyungunyĩsyo ma awau kũtũmwa kũthooa ndawa nza. Ĩngĩ nĩwaweta thĩna ũla wĩvo wa kĩw'ũ kĩtheu kya awau wĩ nthĩnĩ wa mũtalatala woo, ateo sivitalĩ ũũ wĩ na kĩw'ũ kya maũndũ ala angĩ. Boniface. Maovisa aya elĩ nĩmaĩkĩĩthya kana masinĩ ya X-ray ĩla ĩtũmĩkaa kũkũna visa oyu ndĩthĩĩtwe ĩithũkũma, na ve maovisa angĩ kana mainjinia maendee na ũmĩseũvya no kana ĩsyoke ũthũkũmi wayo na mwawau kũeka ũnyama. Nĩtwathyũũka na nĩtwoona kana X-ray ndĩũthũkũma for the last few days, na nĩtweethĩa ma engineers maendee na ũthũkũma machine isu sya X-ray, na nĩtwamea nĩmatũnenge report ũmũnthĩ kũituka tũmanye nĩ ũnĩ kana naũke ĩla machine isu syĩthwa syambĩĩa ũthũkũma. Nĩ mbanangĩku, na nĩtweethĩa contractor aendee na kũmĩseũvya, na tweteele tũyuma vava tũtavye yĩseũve ndĩĩ. Na o tondũ mwĩ mũnakũlya, awau ala labda matũlĩkĩte mamutha ma mwĩĩ na nĩmeenda kũthi kũkũnwa X-ray, metwawa vaya Tala na ambulance yitũ, na maikũĩvĩthw'a kĩndũ o na kĩmwe kũtwawa Tala na kũtũngwa. The machine that is currently not functional is, we have made the governor fully aware early last week, and she has been fully supportive of us to make sure that we engage the service provider in making sure that this machine is fully functional. She is fully briefed, she is aware, she has guided us accordingly, and that these machines will be up and running in the next few days. Ovisa Rashid Kala aelesya kana mũtambo ũyũ wĩ na myaka mbee wa 8 na ũendee na kwonzw'a nĩ mĩvĩtũkano ya mwaki wa sitima, ateo nĩmekũĩkĩĩthya kana nĩwasyokie ũthũkũmi o tondũ vaĩlĩte. This machine, the X-ray machine, is an 8-year-old machine, and it has not been working over the last few days. We have done diagnosis of the problem, and all the 30 batteries that is serving this machine is currently down, and therefore we have initiated the process of replacing the entire 30 batteries to make sure that the machines are fully running. The issue that I need to highlight is that this facility experiences a high fluctuation rates of electricity, and that fluctuations has impact on those batteries, thus reducing the lifespan. Therefore, we have contractor on site, and this machine will be up in operation by Friday, hopefully this week. Monyungunyĩsyo ala angĩ manaĩ vo ma ambulance kana ngalĩ ya kũkua awau aelesya kana awau ala meũtwawa sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 kuma sivitalĩnĩ ila ingĩ mayĩvaa kĩndũ. Ateo ala mendekethasya kũtwawa sivitalĩnĩ sya kĩmbene kuma sivitalĩnĩ sya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmo maĩvaa o ndĩvi nini. Twĩ na ambulance vaa Kangundo na yĩ sawa, na awau onthe ala manengwa referral kũthi Machakos Level 5 Hospital matwaawa vau free, mayĩvĩthaw'a kĩndũ o na kĩmwe. Ĩndĩ saa ingĩ nĩtwĩthwaa na awau mekwenda kũtwawa for some condition kana for some check-up to private clinics kana visa sya mũthemba to private clinics. Asu nĩmachargeawa o fee nini na mayĩĩvanĩsya na bill ila ingĩ. Tũtũmĩaa ambulance ya vaa, nĩyo tũneeiwe tũtũmĩe. Na tũithi na ambulance, teetw'a mbesa sya mauta sya ambulance sya nini, na teewa nĩ silingi 3,000. Nĩyo tũnaendiaa yo. Ĩngĩ kumany'a na monungunĩsyo makonetye ndawa, aweta kana ve na mũvango wa kwongelanga ndawa kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, kwĩthĩwa ndawa ila inaetetwe iweta ta inaĩ o nini kwa ala mavikaa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Syumwa ilĩ nthelu, Her Excellency nũnaetie ndawa kuma KEMSA. Na ndawa ila inookie, ila inaenthĩiwe syĩ na ũnyivu, nĩtwĩkĩte mũvango wa kũoda kuma Meds na kuma kwa suppliers ila ingĩ, nĩ kana wĩthĩe in the next one week twĩ na ndawa 100% sya kũtosha, lakini oyu tũũweta almost 90% of medicine syĩ available katika masivitalĩ na awau maitũ nĩmekũiitwa. Kĩngĩ nĩ ndawa, nasyo ivo wĩtũ mwaka wĩ nza, kwoou vau navo valilw'e mũno ngalĩkonĩ ya ndawa. Thĩna wa kĩw'ũ, elesya kana kĩw'ũ kya ũu kya kũnyw'a nĩkyo kĩtonya ĩthĩwa na thĩna kwĩ ala matenda ũnyw'a kĩla kĩ sivitalĩnĩ ũyũ, ateo kĩw'ũ kya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala angĩ kĩvo. Nĩtwooka vava tũisye maũndũ ma kĩw'ũ, nĩtwoona kĩw'ũ kĩvo kingĩ. Sivitalĩ ũũ wĩ na matangi nyanya ma 10,000 litres each, that is 80,000 litres, na ve na kĩw'ũ enough. Ona nĩtwalika wodinĩ na twavingũa shower, twoona iyĩta kĩw'ũ, kwoou vaa kĩw'ũ kĩvo kya kũtosha. However, ve andũ ala mew'a matenda kũnyw'a kĩw'ũ kĩu, methwaa na choice ya kũũa kĩw'ũ kana kũtũmana kĩw'ũ nza, kĩla kya mineral water, kwĩanana na wendi woo. Lakini kĩw'ũ kya ũthamba, kĩw'ũ kya ũvũa ngũa, kĩw'ũ kya ũthambya sivitalĩ kĩvo kya kũtosha. Sivitalĩ ũyũ nĩ ũmwe katĩ wa masivitalĩ ala mavikawa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na ũũ nĩw'o mũtambo ũla wĩkwatĩtw'e nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kũkwata maũndũ ma ũiiti kana kũkũnwa visa ĩla maũmĩa maũndũnĩ ma mavĩndĩ, na kĩeleelo kĩnene nĩ kũũtũngĩĩa na kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeea na ũmatethya. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kwa ĩvinda yĩngĩ, silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyatũlwa mũtĩ kwa thĩna ũla ũendee kũsiĩĩwa masivitalĩnĩ ma kaũnti ĩsu, ala ene nthĩ methĩĩtwe mainyungunyĩsya mayĩna ndawa na ta matũmawa kũũa ndawa ndukanĩ sya ndawa ĩtina wa kũkwata ũiiti. Aineena kavindanĩ kala watambũka mbũmbanonĩ kĩvathũkany'o sya kanisa, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Maurice Wambua nĩwaweta nĩ ũndũ wa kũmakya silikalĩ sya kaũnti kwĩtha iemeewa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti na ũthũkũmi ĩngĩ kwa ene nthĩ vate na maweku myaka 14 ĩtina wasyo kũseũvw'a. Aiweta wangangany'a na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ silikalĩnĩ ĩĩ nĩkyo kyothotheete kĩneene kĩĩ. Ken. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kya Wakatano wa kyumwa kĩvĩtu, vala mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandũ Lucy Mũlili ũnakananĩw'e nĩ ene nthĩ ĩtina wa kũweta masivitalĩ ma kaũnti ya Makueni mena ndawa, vala ene nthĩ aa manawetie masivitalĩ asu methĩĩtwe mate na ndawa kwa kavinda. Vala ikosoa silikalĩ ĩĩ ya Makueni kwa kwĩthĩwa ĩithũkũma na kĩkono mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua. Waũya mũno ũndũ ene nthĩ ma Makueni methĩĩtwe mainyamaa kũtũmwa kũũa ndawa ndukanĩ sya ndawa kĩla ĩvinda mavika masivitalĩnĩ ma silikalĩ kũkwata ũiiti. Tafadhali yĩinga Ngai atĩ, Ngai nĩ, tondũ Ndaviti wavoyie akĩa kũnengerwa mpya. Tetheesya ngavana witũ kũmũnenge ngoo ĩngĩ nzaũ, ĩsu ĩtakuĩ nayo mumye, kũmũnenge ngoo ĩngĩ nzaũ, asũanĩe ũvoo witũ. Nĩkĩ? Angalau sivitalĩ atwĩkĩe ndawa. Ti sawa sawa? Angalau lelũ atwakĩe. Yu sivitalĩ wesa ũkala sivitalĩ syonthe syĩ Makueni. Ũndũ tũneena ũmũnthĩ, vai syĩva ndawa. Ĩ ambulance ũtoka waya vaa ũtoka. Tafadhali voyei ngavana. Ngai amũnenge ngoo ĩngĩ, amumye ngoo ĩsu kĩ Daudi, nũndũ Daudi aĩ mũsumbĩ, nake no mũsumbĩ witũ. Amũnenge ngoo ĩngĩ mpya, amanye kana andũ ma Makueni nĩmeũthĩna. Na imanya andũ ma Makueni mena vata wa ndawa, maina mbesa sya kũĩva ambulance. Nĩkwĩthĩwa ambulance, ndatonya ũnengwa mbesa sya ambulance, anengwe mbesa sya medical care, na vaitw'ĩka ambulance vaingwa, na medical care vaingwa, na kĩla kyo vaingwa, na ithyonthe nĩtũthĩna. Kĩĩ kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ mbee wa nzama ya seneti ya mĩtũmĩĩle ya ilovia sya inandũ syĩ mwanya, CIPC, vala makũlyo manaũkĩlilye kũkũny'a ũtũmĩi wa ilovia mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o yĩvo kĩw'ũ na ũĩmi vala silingi milioni 59 iminĩte kwaa kwa nzĩa ĩte kũeleeka kĩthiinĩ kya maembe kya Kalamba kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kalamba kaũntinĩ ĩĩ. Wangangany'a ũũ wĩte kana ta ũũtũnga kaũnti ya Makueni ĩla yĩkwatasya mbesa sya kaũnti syĩ syoka kwa maendeeo na ĩtina kwa matambya manene mũno. Ithyĩ tũibenefitia kuma mbesa ila inenganawa sya Makueni nĩ silikalĩ. Tũibenefitia hata kidogo. Nĩkĩ? Nĩkwĩthwa mbesa tanengwa ila syonthe sya kũka maũndũ ala maitũ. Silikalĩ nĩsĩ malelũ maitũ maĩ maseũvw'a Makueni, kwoou mbesa sitũ tanengwa Makueni. Sivitalĩ syetu nĩ Makueni, atũma mbesa Makueni. Mbesa sya kĩlĩmo nĩ sya Makueni, syatũma Makueni. Mbesa sya kĩw'ũ nĩ sya kĩw'ũ, syatũma Makueni. Mbesa sya kĩna, yaani syĩndũ syonthe tanengwa Makueni na syanengwa mũndũ ta Mutula Kilonzo. Yu Mutula Kilonzo avanga kĩndũ akw'a, no nĩthĩnaa nginya tũkakw'e. Nĩ vandũ vake. Ithyĩ nĩtwamũsakũie na roho safi, na tũi siasanĩ. Ĩndĩ nĩeteela, ĩla 2027 yĩvika, tũmavoye ĩngĩ tũmee Ngai, ĩĩ, nĩw'o tũnengie Mutula wa Kilonzo nĩkũthaasya athũkũmi maumaa kwaku, lakini tũwona ũndũ watwĩka, ĩĩ, mwĩke nesa, tũwone nake. Ũte na kwenda ilovia sya mwene nthĩ kaũntinĩ ĩĩ kũtũmĩka kwa nzĩa mbaĩlu, Doctor Wambua nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu kũla kwĩ silikalĩ nĩ kana kũtetheka vanene kwa kũkwata maendeeo kuma silikalĩnĩ ĩla ya katĩ ya President William Ruto. Kuma tũũ tũ andũ ma kũũ Kenya mayaĩle me silikalĩnĩ, ma kũũ Kamba mayaĩle me silikalĩnĩ. Tũũ tũ. Kwoou kũkavika 2013 ĩsu myaka 10, kũkavika 2022 ĩsu myaka 8, mbau, na nĩtwambĩlĩlye kĩvĩndĩ kĩkĩ kya myaka 30, kũkusya nginya 2032, tũte kyaũ. Andũ onthe ala maĩ Akamba maĩ maandĩkĩtwe silikalĩnĩ, ĩla naĩ sukulu onthe nĩmatanie. Na yu vaingwa mũndũ ĩkolovanĩ ũtonya ũthi ũsisya, twĩweta sanzũ ũndũ ũilyĩ. Kwoou ona ũkenda vata waku wĩkwĩkala, vaingwa mũndũ wĩthukĩĩsya. Na ma MP namo, mwatwaa kũya, kana andũ ala maĩle kũmũwakilisya nesa, ti ma MP ala maĩle kũsisya syoko sana sana. Namo maĩĩtwa ĩsavunĩ. Na nĩmũnonie waziri ũũ ũnatw'ĩkĩthiw'e waziri wa finance wĩtawa Badi, athũkĩlya parliament, enda atavw'e. Ma MP ala masakũawa Ũkamba makoka parliament komo komo. Kwa ngo malokĩlasya. Nĩkwĩthĩwa tita mena kyaũ, network mayĩkwatĩsĩlya no mesa. Makakuwa kwoo. Yu nĩ mwĩa mũsiti na Ngai wĩtu so. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Ken yĩtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye ĩngĩ ĩtina ĩvinda ĩtaĩ ĩasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwakũlya ene nthĩ maeke kũnyaĩĩkya nzeke sya ũvũngũ ũkonĩ ũwau wa mpox ũla kũvikĩa oyu ũkwatĩte andũ ana vaa Kenya. Muthoni nĩwenda visa na maũvoo ma andũ ala me na ũwau ũũ sikanyaĩĩkw'e na ene nthĩ mayĩkalany'a nesa na andũ ala me na ũwau ũũ mate kũmavathũla. Muthoni ĩngĩ easya silikalĩ ungu wa mũvĩa wa ũiiti nĩyũmbanĩtye kũthima andũ ala mekwĩthĩwa mailika vaa Kenya ta nzĩa ya kũtetheesya kũkitana na ũwau ũũ. And it is because of the mpox disease. We are here to assess the preparedness. First and foremost, I want to tell the country that we are okay and we are set. We have enough thermal scanners in every of stations. We have about six stations in Jomo Kenyatta, and we have thermal scanners, we have thermal guns, and we have also increased surveillance and increased screening at the points of entry. Therefore, Jomo Kenyatta, we are okay, and I am happy that the teams here, multi-stakeholder team is taking place. They have a committee that they are holding their own meetings, and we are getting that information from the head office to also continue checking on where or which are the areas that may need improvement. We are asking the members of the public not to panic and kindly do not circulate material or information that is not verified until when and when the Ministry of Health will pronounce themselves about a case. Please do not circulate information that may cause panic for nothing. I have seen a lot of circulation about Gallpatura, and I want to assure the nation that teams already went to get the samples for the said individual, and we will be able to probably say whether it is a case, a confirmed case or not. However, It is important to be secretive about data. Please do not circulate photos of people, do not circulate faces of individuals, do not circulate data from individuals, because that is not a good thing. Stigmatization is also discouraged. It is important we give hope to even those who have been sick and even those who may be sick right now. It is important to also bring the people together and pray for them that they get healed. Ene kandalasi ma Makueni nĩ makaye kumana na ũlũsani ũla wĩkumbĩlĩte kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnengani wa kandalasi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩkalo na ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior. Aa nĩmateta ĩũlũ wa amwe ma maovisa ma kaunti ĩĩ kwĩthĩwa na kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa tenda. Nĩ maũndũ ala Mutula Kilonzo Junior wathana kũlũnga, na ĩngĩ kwenda athũkũmi ma silikalĩ ala meũkonw'a na kwĩthĩwa na makambuni me ũtee ala mekwĩthĩwa maikwata mawĩa ũvathũkanu na mĩao, kũatĩĩa mĩao nũndũ wa mĩtũkĩ nĩmekwĩkĩwa ũkunĩkĩli na kwosewa matambya ala meũkonanw'a na maũndũ aa. Caleb. Corruption. Na andũ amakondakta oka me mokwate mũndũ mokwate kwakya, ona nĩmwe aa nĩũkwata mbee wa masiendi. Na nĩnĩsĩ nĩndoona nenu ngalea kwata nũndũ no ndikwata wacha nĩkatũ. Nĩ amwe ma ene kandalasi ala methĩwa na kĩkalo na Ngavana Mutula Kilonzo Junior vamwe na ũtongoi wa kaunti makĩelesya maũvĩngĩsĩku ala methĩĩtwe sektanĩ ya ũnengani wa kandalasi kauntinĩ ya Makueni. Amwe makĩteta kana kandalasi imwe iketwa nengwa andũ kuma kũasa na kwa nzĩa sya kĩkono, o na kũtw'ĩka mo nĩmeanĩisye kĩla kĩkwendeka kũnengwa kandalasi. Ĩngĩ makĩteta kana ĩseso ya kũaa tenda yĩthĩĩtwe ĩkĩkonw'a mũno na syĩko sya ũlũsani. Kĩndũ kyaw'o, kĩndũ kyaw'o, nambĩĩa na department yayo, na apply kwa kavoka. Na not one, not two, not three, four contracts ila syaĩle ũthũkũmwa nĩ iveti. I saw them, one point something a supply, 1.3, 1.5, na three point something, na another three point something. Projects ila syaĩle etha ikũnwa nĩ iveti isilye vaa. Na yĩthĩe kĩĩo Sokweni kingĩ nũndũ nĩ ya andũ, economy wa Makueni. You know we don't have much cash crops. Ngavana Mutula Junior nĩwetĩkĩlana na maũthingĩthyo moo na kũweta kana nĩ kĩndũ kĩtumĩte ũtongoi wake mbikĩa ya vau ũvyaĩe ĩtheka imwe wa kandalasi ila inanenganĩtwe na kwenda makontrakta kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ ĩvinda yonthe meliwa ũlũsani kũtũmĩka nthĩnĩ wa ĩseso ya kũaa kandalasi. Ve mũndũ twesie ĩthĩa nĩtwĩka some element of due diligence, ũkethĩa mũndũ nĩtũatĩĩa, kana maumĩlo tũkambaatĩa mũndũ, ndũkĩĩ wandĩkĩte nĩ kyaũ. We have cancelled at least three contracts through Fidel. Documents syake si forged sya Makueni. NCA certificates sio forged, na nĩwosete mawĩa. Mutula nĩwakany'a athũkũmi ma silikalĩ ala mevithĩte na kũandĩkĩthya kambani syoo na ila syothotheeaa kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa mawĩa, na kwenda mamanye kana ve na mĩao ĩla ĩnenganĩtwe ĩũlũ wa kĩĩ na nĩ ũseo ĩkaatĩĩwa. Ngavana nĩwaweta kana yu nĩmavingũĩte nzĩa ya mũtandao kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ wa kũĩkĩĩthya ũandĩkĩthya mweũ wa ene kandalasi vaa Makueni. Jambo hili ni jambo la Makueni na jambo la kitaifa, ninakiita conflict of interest, na kuna watu wako katika nyadhifa mbalimbali ambao wanaweza kuwa wamesajili kampuni, wanahakikisha kampuni hizo ndio zinalipwa kwanza, wanajipatia kazi. Na nimewaambia wafanyikazi wa serikali, kama kuna mahali kuna conflict, wanafaa kisheria, kupitia sheria ambayo inajulikana, wafanye kitu tunaita na kimombo declaration of conflict of interest ama potential conflict of interest. Kwa hivyo ni jambo tunaendelea kuchunguza polepole, lakini ni jambo tutasisitiza tukiendelea kuwa lazima watu wahakikishe kwamba wakifanya utendakazi wanafuata sheria, kwa sababu sheria inawasimamisha wakifanya mambo kama hayo wakiwa katika nyadhifa za uongozi, pia wako katika mabiashara na makampuni katika departments. Ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali kabisa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya atongoi kũthũkũmĩthya mĩtalatala ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũsiĩĩa silikalĩ kũlika makũlyonĩ ma kũlea kũthũkũma. Gachagua easya kana ũĩkĩĩku wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndwaĩlĩte kũlika ngũlyo kumana na ũvalũku wa ala maĩlĩte kũthũkũmĩthya mwolooto wake kũvalũka. Ben Mũsaũ no kũtũelesya. Mũnini wa President Rigathi Gachagua aineenea nyũmbanĩ ya mbũmbano ya KICC kavindanĩ ka kũvingũa mũtambo wa kwia ũvoo ũla ũkatetheeasya kũatĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwa myamũlo ya mũsumbĩ na ndambũka sya maovisa ma serikali mevo maminista na aandĩki atĩnĩka mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Nĩwaumya ũthuthyo kwĩ athũkũmi ma serikali kũthũkũmĩthya myamũlo ya President nĩ kana kũeka kũete makũlyo nthĩnĩ wa ũkũmũ wake. As Principal Assistant to the President, the dignity of my boss is paramount, and the directives that he issues should be implemented expeditiously, without fail. So this system helps our officers across government to keep a tab on what is happening and have a feedback mechanism of what the president has directed and the implementation matrix. We have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down. The President of the Republic of Kenya is a symbol of national unity, and his office is a symbol of authority for the Republic. When he pronounces himself on a matter, that matter is as good as law. So it is incumbent upon officers across government, led by our CSs and the PSs, to make sure that we dignify the person and the office of the president by expeditiously implementing directives that he has issued across the country. Gachagua eweta mĩtambo ĩno ta ĩkũĩkĩĩthya wĩthĩanu, ũthei na ũtalo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, na vala waweta yĩ ta ĩvuso kwĩ athũkũmi na atongoi yĩla manengetwe ya kũthũkũma mwene nthĩ, na maĩle kũthũkũma vate ũvalũku, na mwene nthĩ nĩwaĩle kũmanya kyonthe kĩla kĩendeeye. So with the launch of this system for managing information on his directives, I'm confident that by the end of the year, all the presidential directives that have so far been issued will be audited, worked on and implemented to the satisfaction of the people of Kenya. All of us whom the president has given the privilege to serve have a solemn duty to dignify him and his office by making sure that whatever pronouncement he makes across the country is implemented without fail. O ĩngĩ, mũnini wa president eweta kwĩsĩla mĩtambo ĩno, ũthũkũmi wĩna kĩthito, ũelesyo wa ũndũ mbesa sya mwene nthĩ siũtũmĩka, o vamwe na ũthũkũmi wa kwĩanĩa mavata ma ene nthĩ nũkwatĩkanaa, nĩkwĩtha Akenya methĩĩtwe makyenda ũthei nthĩnĩ wa ũndũ mbesa sya koti woo syĩthĩĩtwe iitũmĩka. I'm therefore very happy with the launch of this system, that we shall keep track and ensure that those directives are implemented to the letter. Again, we are also happy on the issues of foreign travel, so that we are prudent in the use of resources when traveling out of the country. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house. With the launch of this system, I have no doubt in my mind we will be more prudent and we will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds out of the country. So this is a good day for the public service, and these two systems will help us to be more efficient and work to the satisfaction of the people of Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Timu wa Kenya wa mũvĩla wa maaũ wa aũme Harambee Stars ungu wa kochi woo Engin Firat nĩwĩnenganie masyĩtwa ma ala meũthaũka kwĩyũmbanĩsya kũkitĩa tikiti wa kũthaũka mathaũ ma AFCON mwakanĩ wa 2025. Harambee Stars methaũka na timu wa kuma Zimbabwe na Namibia matukũ 6 na 10 ma mwei ũũ. Ĩthaũ ya mbee katĩ wa Harambee Stars na Zimbabwe ĩthaũkĩwa Uganda matukũ 6 na yĩngĩ yĩtwaĩw'a nthĩ ya South Africa.